Gadan ang 8 bulan na babayeng umboy makalihis na mabutod sa tubig baha sa Mamumuton Street, Zone 7, Vilmar Homes, Barangay Calawag, Naga City, alas 6 kasubagong aga. Sigun kay Police Staff Sergeant Roberto Aguilion, an Assistant Public Information Officer kan Naga City Police Office, nagpapataw-pataw na sa tubig baha sa laog kan sa indang kwarto ang biktima, kan mariparo kan 37 anyos na padre di pamilya na hali sa pagturog asing kan sa iyang esposa. Marikas na ipigdara kaini sa Naga City General Hospital Anumboy, alagad daina na isalbar pa ang buhay. Sabi kang si ama dahil nga ni siguro pagal ta ini yung mga maapod tang scavengers ito po bagang mga nangangalakal. So tawag tang arugyan. And dahil nga ni sa panahon subanggi nag-ayos man ko ta sinda kan sindang higdaan, inayos man nindaan sa indang sadiri. Alagad ining aki dahil ninda na reparo na nahulog na ta dahil ninda kataid nasa duyan. Ining umboy siguro naghiro dahil na po masabi kasi nahulog nga ni sa tubig baha. Dugang pahan tagapagtaram, flood-prone area man na lugar. Bantayan tang marain sa mga aki, lalo na ngunya na may mga pagbaha. Dahil po pagpakawaton sa tubig baha, ang banta kan leptospirosis, asin ano man na kahilangan, nadadara po kan tubig baha. Dahil po pagpakawaton sa itong mga aki. Asin kung isi-safety pa tapuan sa toyong sadiri, dahil tamang po paglingawan na sa itong mga kapamilya na sinda ligtas man sa mga sakuna, arog kang bagyo, asin pagbaha. Nakapatante na ang bangkay kan biktima sa saindang residensya. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.